ឯកឧត្តមលោកជំទាវឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេសរដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីមកជិតសមាជិកការព្រឹទ្ធសភារដ្ឋសភារាជរដ្ឋាភិបាលតំណាងក្រសួងស្ថាប័នឯកឧត្តមអភិបាលនាយកនាយកខេត្តកំពង់ស្ពឺអ្នកឧកញ៉ាលោកស្រីនាងកញ្ញាបងប្អូនកម្មករយោជិតទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អាន ខាងនាមក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈចម្បាត់មានកិត្តិយសសូមសម្ដែងដល់កិច្ចស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅបំផុតចំពោះសំណើចអគ្គមហាសេនាបតីដែលជួបហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដែលបានឆ្លៀតឱកាសដើម្បីមានយកអញ្ជើញចូលរួមជាអធិបតីដល់ខ្ពស់ក្នុងពិធីសម្ដែងសំណើជាមួយបងប្អូនកម្មករយោជិតស្ថិតនៅផ្លូវលេខ61ភូមិចាស់ឃុំប្រៃញៀតស្រុកកងពិសីខេត្តកំពង់ស្ពឺ ចម្បាត់សូមជម្រាបជូនអង្គពិធីមេត្តាជ្រាបថាកន្លងទៅសម្ដេចបានអញ្ជើញជួបសម្ដេចសម្ដាជាមួយបងប្អូនកម្មករយោជិតនៅស្រុកកងពិសីនេះចំនួន 2 លើករួចហើយកាលពីថ្ងៃពុធ19កញ្ញាឆ្នាំ2018 ដែលមានកម្មករយោជិតចំនួន 27,444 នាក់មកពីរោងចក្រសហគ្រាសចំនួន 24 និងកាលពីថ្ងៃអាទិត្យទី 4 មិថុនាឆ្នាំ 2023 កន្លងទៅ ដែលមានកម្មករយោជិតចូលរួមចំនួន 16,444 មកពីរោងចក្រសហគ្រាសចំនួន 11 ថ្ងៃនេះជាលើកទី 3 ដែលសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានមកជួបសម្ដែងសំណើជាមួយបងប្អូនកម្មករយោជិតសរុប 18,012 នាក់មកពីរោងចក្រសហគ្រាសចំនួន 7 ក្នុងស្រុកសំរោងទងនិងស្រុកកងពិសីខេត្តកំពង់ស្ពឺនេះគឺជាឱកាសដែលក្មួយៗកម្មករយោជិត បានជួបសម្ដេចដៃជូសម្ដេចពុកជាទីគោរពស្រឡាញ់និងជាទីនឹករលឹករបស់ក្មួយៗសាជាថ្មីម្ដងទៀតសូមអបអរសាទរជំរាបសូមសម្ដែងនឹងការស្វាគមន៍ចំពោះវត្តមានឯកឧត្តមលោកជំទាវឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេសរដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីមកជិតសមាជិកការព្រឹទ្ធសភារដ្ឋសភារាជរដ្ឋាភិបាលអភិបាលនៃគណៈអភិបាលខេត្តកំពង់ស្ពឺអ្នកឧកញ៉ាលោកលោកស្រីនាងកញ្ញា នាយករោងចក្រសហគ្រាសបងប្អូនកម្មករយោជិតទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងពិធីនេះសូមថ្លែងអំណរគុណដល់រដ្ឋបាលខេត្តកំពង់ស្ពឺអាជ្ញាធរគ្រប់ដំណាក់ថ្នាក់និងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធដែលបានសហការរៀបចំពិធីពេលនេះហើយសូមអរគុណលោកគឹមសេងនិងលោកគឹមសុងម្ចាស់ទីតាំងដែលបានផ្ដល់ទីតាំងសម្រាប់រៀបចំពិធីថ្ងៃនេះនិងម្ចាស់រោងចក្រសហគ្រាសទាំងអស់ដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យបងប្អូនកម្មករយោជិតចូលរួមកម្មវិធី
តាមអនុសាសន៍ដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់សម្តេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីរោងចក្រសហគ្រាស7ដែលចូលរួមនៅទីនេះគឺជាប្រភេទរោងចក្រកាត់ដេរ3ផលិតផលធ្វើដំណើរនិងកាបូប4ផលិតផលរបស់រោងចក្រទាំងនេះគឺនាំចេញទៅទីផ្សារអន្តរជាតិដូចជាសហគមន៍អឺរ៉ុបសហរដ្ឋអាមេរិកប្រទេសចិនអូស្ត្រាលីឡានៅខេត្តកំពង់ស្ពឺឆ្នាំ2023នេះមានរោងចក្រសហគ្រាសសរុបចំនួន385មានកម្មករយោជកជាង 155,000 នាក់ហើយដែលមានប្រាក់ឈ្នួលសរុបប្រមាណ$481,000ក្នុងមួយឆ្នាំក្នុងនោះរោងចក្រសហគ្រាសក្នុងវិស័យកាត់ដេរមានចំនួន191ដែលមានកម្មករយោជកសរុប 145,000 នាក់ហើយមានប្រាក់ឈ្នួលសរុបប្រមាណ$451,000ក្នុងមួយឆ្នាំខេត្តកំពង់ស្ពឺជាខេត្តទី2ដែលមានការអភិវឌ្ឍរោងចក្រសហគ្រាសច្រើននៅក្នុងវិស័យកាត់ដេរខេត្តកំពង់ស្ពឺបច្ចុប្បន្ននេះកំពុងមានតម្រូវការកម្លាំងពលកម្មបន្ថែមប្រមាណ75,000នាក់ហើយអ្នកខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះអំពាវនាវដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលកំពុងស្វែងរកការងារធ្វើសូមតាក់ទងទៅនឹងមន្ទីរការងារបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈខេត្តកំពង់ស្ពឺដើម្បីទទួលបាននូវព័ត៌មាននៅតាមរោងចក្រសហគ្រាសដែលបងប្អូនមានការពេញចិត្តហើយនឹងចង់ធ្វើការនៅទីនោះខ្ញុំក៏សូមយកឱកាសនេះថ្លែងអំណរគុណដល់ក្រុមការងាររបស់រាជរដ្ឋាភិបាលក្រុមការងាររបស់គណៈបកប្រជាជនខេត្តកំពង់ស្ពឺដែលបានយកចិត្តទុកដាក់ជាប្រចាំដល់សុខទុក្ខបងប្អូនកម្មករយោជកជួយសម្រួលដល់ការធ្វើដំណើរជួយសម្រួលដល់ដំណើរការរបស់រោងចក្រសហគ្រាសនៅក្នុងខេត្តកំពង់ស្ពឺប្រកបដោយនិរន្តរភាពតាមគោលនយោបាយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលពិសេសគោលនយោបាយរបស់សម្តេចតេជោក្នុងការជំរុញការកសាងរោងចក្រសហគ្រាស
bằng cát ca nghe chun và chia bò rót nơi ta mà đạt khét bằng cát ca nghe nâng mục đồ bò chun và chia bò rót sau này ta chôn vô đoàn trây nâng ông bị thi chẳng mua chỉ thi cửa rụp còn cá đất non và có đôi cả thầy bình đất rồi bò sân lạch ở kẹo hà sân hạ vào đây là chú hình sáng để vô đoàn trây nơi bởi chiên là chạy Campuchia và tới Campuchia bằng to để xa ban xong để phiếp xe đập phiếp nâng áp vi vọt lưu khu vị say xong cung xe đập cách bằng to miên ca thì chẳng ra anh cua chỉ ti mô tàn ạ sẽ được cách Campuchia bàn can lang chia mặt chung không hòa tra bằng phân phía rối chiêng phí tu sơ vọt được lên tại không còn nạc ca này ca rích riêng đa nơi chẳng ngư Covid đọc bằng buồn thàn là phép tiếp xa ca nghiên nơi Campuchia miên phép rừng mòm à tra ca nghiên thư vơ phùa bảo màn cao sắp bằng buồn bây phía rối này còn bán cam sở rộng đọc liên tổng bay xa nè bà chấp bọn rung chạ xa kia sẽ được cách không bảo quản đại ban cho mình chi nơi cả xuống ca nghiêng mà đâu mà nào thì chi chỉ vẽ miền chấm nuôn mà mơn và phân phân phi rồi hạ sửa mối đại miền cam có vô chiếc xa rốc mươi liên pram sàn nè bà priếp thiếp bị chân năm mà phân và mua rồi cây sửa phân phân vì sai cắt đê miền rung chạ trâm tại học sửa bốn cam có vô chiếc miền phẩm bay mơn nè ai cũng lấy nơi cam nôm chênh miền trâm phi rồi mà phê phân liên đà làm rách tại phần nọ đại chân năm phi phân và phê bay đi rung chạ nơi bị sai cắt đê cam lăng đó là mà phân bay rồi mà phê phân mùi đại miền cam con vô chức 84 mươi nè ai tầm lấy này cam non chênh cam lang rồi hô tập đo đọc bay pon liên đô la rồi kết nơi cho năm pi pon và phải pi đã bay bắn to cho rung cầm nam sẽ được cách vì nó vô học các ca nghe là mục đồ bò căn tại bờ sa lan chặt tăng bị thay tích đi mà pay khai sai hai cho năm pi pon đọc phần phở đó ngày mua cho phía cho năm pi pon đọc phần buồn vậy đã chưa bàn chuốc sầm nay sầm nào chung thì mua chỉ mua những bom ôn cam con vô chức chấm luôn chất sập phần phở lớn đại miền cam có vô trước cho luôn mùi liêm nè hỏi cậu ban đo là độ xa đo chậm rồi ở trong năm thì còn đọc bằng buồn tại sao ta bị bắt Covid đọc bằng buồn ta xâm nay xâm nào từ bàn ạ hỏi phê nó xâm nách để cho bàn khất khom on ra cùng rốt đông nó sai đảm bây là xa ca nghe chun bom ôn cầm còn vô trực tam đồ chạy xạ kriệp này là tạc cầm và chắc tục tha chia chẳng tôn lên xa tạc cách nâng chi một phép đó bóng bóng ôn cam con dự trực nông đồng nạc ca đo lòng bạc bàn khất khom bình chia ca bất tục rung chạc xạ kriếp phần này phần đạt cam lực lên tại nông dạng phê khlay này ca rít rít đa chủ vưu đọc Covid đọc phẩm muốn nơi rít chân đi phân phinh khát cần đa khát xem riêp khát bà xìa nụ rung chạc xạ kriếp đồng văn xanh xanh tiết cứ nơi để xa đồng nạc ca chết thò mặt đà bàn phát đo ca chạc bạc sang nâng chạc bạc sang chun bóng ôn cam con dự trực để ất kết thay thần địa ban nơi sông cập hiệp để xa ca nghe chun bom ôn cam con vô chức bạn đã đo là ông bà thầm đó cam con vô chức để bắt bom ca nghe được chúa cách sân gia ca nghe nông lông này Covid đọc phẩm buôn bị bắt tục của lòng mộc nâng nông lông phía này bắt xe tạc cách sạc co đã miên phiếp mình bà con đã chia nghe phía phát triển bọn đi chậm luôn chất sắp đó là đó đi theo với ba đó sai sắp đó là hai điều chúa đo xa sắp đó là bạn điệp chăm ca bắt đầu bắt đầu chấm liên chút bóng ôn đại chúa cách sân gia ca nghe bàn chấm luôn của mùi mơn của bài bọn nè bàn bắn to bắt đầu sẽ va ta nia rạp rong sọc cập hiếp nâng phần này hàn hình phê ca nghe chút đó bóng ôn ca mà con vô chức nóng ổng nông phê này ca chúa cách sân gia ca nghe tôi chia mình bàn bóng phê cả tiên cả đời bàn lực lên bà rung luôn quân lưu bà chấm nôl rồi hốt ta đó cho năm phí bọn và phê prăm đang bay xâm ra bằng túc rằng là thuộc đó là vô chúa đừng ban lược lên cầm rây cực cơ ca nòm chánh đừng bay cắt bằng thoi thay đam đừng ban cái xâm rùa vô nạc ca nơi trọng thay ân rạ chết đừng bay cắt bằng thoi châm nai đừng phê bởi liệt nòm ca nòm chánh chạp tăng bình ngay mà phê phí ưu sập phía cho năm phí bọn phải bay cả lo tử xâm rách đây chú ban bằng to cho xâm nay xâm nào chung tì phì hỏi mà đó thay đi ban chấm luôn đọc bay lược hỏi đại miên ca mê con vô trước xa rốc đồng man mà phải bay mơn tổ bớt bọn nè nếu sau cam đi thi vào mùi lược tiết đây là trái chuốc bằng con cam con vô chức và màn của buôn mơn của buôn nọ bọn nhạc thèm tiết cao bị chung tim mùi sầm đánh cái chôn vô ra mình thấy bạn đó là nụ xa cần lưu đọc chẩm nói đại ban sầm rúa đó bạn giác ca vì được dụng đó ca lưu cầm phúc sức thạc bà giói đừng con phía sân cung dàng tràn đó bằng con cam con vô chức hỏi đại cử xuống ca nghiên nhưng mà đâu mà đa bị chi chỉ biết cầm phúc thạc ca cho mùi thạc ban vẹp bọn anh là vọt ban chục ban đòi chụp chỉ nông chôm tì pì sầm đách
ban bạc cá ăn vớt cam bị thi thay thay chia bàn toàn toàn kiểm bát xong chấm điệp chun nơi vớt nạp phiệp đôi càng cầu anh út sa ti mùi ông pi prachnu là pa parama chnam mà pon bồm roi cai sập bầm pel prachnu là pa parama miền trâm sai sập đà lam đấy ở đây chnam pi pon phải bay đi cán láng đo pi đôi đà lam đấy cá tầm láng prachnu là pa parama rồi ban vị phía xa đòi cầm được xa chiết prachnu là pa parama đã chỉ dân là ca tây phía kia chỉ riêng đòi chnam nâng đòi tiền tuột chết sai chnam mà pon pi pon đo bầm pel phía sầm nay đã chưa chạm đam cho sầm nay sầm nào prachnu miền mà đòi hà sập bay đà lam đấy pipon đọc bằng bay láng đó mà rồi chết sập để làm được pipon đọc bằng buôn láng đó mà rồi pa sập pì pipon đọc pay mà rồi cai sập pipon đọc pay mui mà rồi cai sập pì pipon đọc pay pì mà rồi cai sập buôn pipon đọc pay bay đi cứ pì rồi để làm được